Nyob zoo na, hnub no peb tuaj ntais pob kws na, tuaj ntais sab ntxhab ntxhab no. Ntais pob kws puag nrad, nag hmo ces peb twb ntais ib hnub kab puag pem no los, puag pem no. Yeej tshuav tag nrho tej pag sab tim no tsis tau ntais li, qhov ntais ib kab los rau puag nram no xwb. Nce toj tas zog mas ev mas sab li sab xwb na. Ev pob kws ntawm no, muab tho tau ib txoj nyuam kev, ces ev pob kws nram no. Hnub tab tom tawm tuaj pom puag tim tej roob tej hav no, kab noog quaj zom zaws nroog. Tej nej pom puag tim ces yog lawv tej teb no, teb pob kws os. Tag nrho puag tim no ces tej teb. Kho siab tas zog li tuaj ntais pob kws puag pem no. Peb mus rau pog sab saud na, tsis yog tias nws hlauv ib qho los ua rau daim teb ntxhab ntxhab puag nram no xwb. Tshuav pog sab saud thiab na. No, txoj kev no pais ev pob kws pais nce qhov no puag saum tiaj saud na. Thaij nej saib na. No, no tuaj ev pob kws, tuaj puag pem no tuaj. Pob kws fab fab tas zog li. Ntais pob kws ntawm no na, pob kws qhuav qhuav tas zog li os, twb poob li. Koj niam qhuav tuav nkaus pob kws xwb ces yeej poob li, ho koj ntais ces koj twb saw duab plhaub ces tag ces twb poob. Ntais pob kws ces ntais yam no, ntais pob kws ces ntais, lawv tuaj ev ces nchuav pob kws rau mam ev mus. Ces hnub no peb ntais, nag hmo peb twb ntais puag pem los yom, ces tshuav ib kab ntawm qab no thiab, los mus rau sab tim no. Peb peb leeg ntais ho lawv peb leeg ev na, rau qhov tias nce nce toj yom, nce toj ces ua txij mus ti puag saud ces rov qab tuaj ces twb txaus ev thiab. Tshuav kab tim no mas, tshuav kab tim no pais rau puag saum no thiab. Hnub no peb yuav rau siab ntais saib puas tag qhov no rau puag saud. Tsis muaj neeg ntais pob kws li, peb leeg. Tsam no ces peb ev pob kws pais tsev no, ev pob kws pais tsev yuav pais noj su, tav su yom. Peb ntais tas puag tim no los, puag nram no los, los rau tej tim no. Pais noj mov tso mam li rov qab tuaj ntais kab pem no, kab no mus rau puag pem, ev plas no mus rau puag pem, deb sab plaws li, nce toj nce toj. Kuv me tab tom ev mus ti puag pem no, mas pais rau puag saum tiaj pob zeb puag saud. Ev mus tim no, nce toj tshaj plaws. Ev mus txog saud mas sab tsis sab li. Peb ev pob kws tso qhov no na. Ntais lawm mus no. Tej puag tim ntais tas, tshuav tej no rau puag tom no. No yog saum roob uas tas kuv thaij nrad tuaj. Saum no ho tiaj dua. Sab tshaj plaws li, ev pob kws puag nrad los nce tom dhau lawm. Tsam muab khaws ua tej nab tej nab no, mam muab rau tsheb xeej thauj mus tim tsev na. Peb cov no cov ev pob kws los sab sab, ev pob kws puag nrad los nce toj dhau lawm, los txog ces tsam los so ntsis, yuav pais noj mov nram tsev teb na. Kawm pw ib lug tiag no.